Hello, good afternoon bekkunore. Bangladeshot poristiti to khub harap. Mui mone gojjong icche ejana bohut important age. Siyan olode icche dinnot Doctor Mohammad Yunusor 6 maj rule complete oi gelogoi. Te icche je 6 maj Doctor Mohammad Yunusor sason oi gelogoi, amar Doctor Yunuse huddur gollo, huddur no gollo, se ugure ekkan assessment guribar somoy ecche. Tumi hoito amar je website age, Rights and Risk Analysis Group-ot, tumi siyot degle peba, ami icche ekkan report nigiliyei. Se report-tan olode Bangladeshot je manobadhikar situation age, including indigenous peoples ebong religious minorities, se ugure je situation-an age, ami ekkan je special campaign launch gojjei hoyek din agedi, siyan olode Bangladeshot je UN High Commissioner for Human Rights age, UN High Commissioner for Human Rights report-tan ei je 50th session of the UN Human Rights Council age, March, February major session di ebong March-ot, puro March-o je Geneva session solibo, te Bangladesh sorkare je report-tan invite gojje toyar guribatte High Commissioner-ore, specially 15 July hoite 15 August, 5th July hoite 15 August porjonto investigate guribatte, se report-tan place obo. Ebong amar je recommendation age, se recommendation an olode Bangladeshot jodi country office jedokkani manobadhikar longhon or, se Chittagong Hill Tracts-ot jodi establish no oi, sale Bangladeshot manobadhikar situation improve ode atte age. Ebong ami je jinissan degir, siyan hoyto Bangladeshor bek manuchuniyo realize gotton je Bangladesh ekkan explosive situation-ot age ebong anytime ba any muhurte Bangladeshot aro boro dhoronor ekkan hinamai ba series of hinamai ghotona oi pare. Te siyan do basically dejo ugure, siyan bekkune hobor pan, international community-e hobor pai. Te bekkune siyan chesta gotton hondokke guri resolve gora jai. Hintu mui je bepare hoda hoichcho, siyan olode Parbotto Chottogramo ugure. Parbotto Chottogram bishoye ei je Sheikh Hasinar poton olo, Sheikh Hasinar potonor pore je bibhinno dhoronor andolon soler, je ontorbortikalin sorkar age, ebong siyano ugure jummo jaddo no hom, jummo jaddo agei, specially Chakmaun survive guribak ni no guribak as a community. Tarar je distinct identity an age, siyen loi Chakmaune survive guribak no guribak, siyen ekkan birat proshno oi pojje. Sei proshnoan onar karon olode tumi bekkune degor, Bangladeshot je sorkar boiche ar jigune power-ot agon, sigun olakke Islamic ponthi, moulobadi sorkar. Ami mone gottong BNP hardliner, igun BNP-ttun besi hardline. Te jodi emon ekkan situation sristi oi, jiyot dhori ikke jara khomotat agon, tara jodi dirghodin khomotat than, ar tara loge jodi Jamati Islami power-ot eje, te iyen bodoi ami nischit guri hoi paribo, Chakmaunor as a jat ijebe pittimit survive gorana bohut kothin oi poribo. Te bile Chakmaunotte hitte, onno jadotte hitte noi. Simply speaking, onno jibe ba jigun bor bor community agon, tumi jodi so, amattun arekka sigon guri Chittagong Hill Tracts-ot, sigun olakke Tripura. Tripura community-r je manuchun agon, tarar main olode Tripura rejjot. Te Tripura rejjot do tara survive guribagoi. Tripura unor je identity an age, siyan olode tarar mul srotto olode Tripura. Te sidikke guri ama poredi Marma un agon. Marma unor mul srotto olode all said and done Arakan province-ot, jiyot tara almost ekkan proto state establish gotte sokkom oyon. Te sittun tumi jodi sigon jat so, tumi degibade Bom, jiunor prai 4500 dokke manuj, 13,000-ottun already tara ikke Mizoramot agon di, hitte tarar main ba mul srot olode Mizoramot. Whereas Chakmaunor mul srotto olode Chittagong Hill Tracts-ot. Te se mul srotto jodi Chittagong Hill Tracts-ot dhongso oide oi, te sale Tripurat ho, Arunachalot ho, Mizoramot ho, bajode bohut din deri. Jara Chakmaunor bepare hobor po, mui ekkan jinis hobar sin, siyan olode Arunachalot 65,000 je Chakma agon, ekhono bekkune nagorikotto no pan, about 7,000 manye vote don. Te tumi jodi Mizoramot so, Chakmaunor obosta district council-o baire obosta sangadik harap, ebong Mizoramor je district council-o age, sibe almost ekkan stagnant position-ot age. Te ki tumi jodi Tripurat so, Tripurar songkya Chakmaunor 1,25,000 hoite 1.5 lakh manuj obak. Te otoso goda Tripura state-tanot agonne almost 40 lakhs. Te Bangladeshot jodi ei moulobadi sorkarun than, moulobadi sorkar jodi ejede oi, ba dirghodin already ecche, dirghodin dhuri soli thaide oi, te Chakmaunor hintu ostitto ses oi jebogoi. Bile Bangladeshot baki Jummounor ostitto thebo siyen noi. Hoito tara manuchun jodi onnanno jagat jande oi, sidikke hono ekkan somossya no obo. Whereas Chakmaun gele se jaganit somossya oi. And mainly Chakmaune sristi gojje. Tumi honodin Tripurat no suniba, jodio goda Hill Tracts-o border-anittun Tripurat tarar manujo ecchon, hintu tumi honodin no suniba je Tibireune ba Tibireunore hodon uhulettun ecchon. Hintu Chakmaunore first-e digi bade, ebong siyen PCJSS-e suru gocche je ei hi hobo, iyun Bangladeshi. PCJSS-e identify gorana suru gocche. Te senotte se question-an Bom-uniyo face no gotton. Tarare welcome gotton ebong tarare welcome guribak Mizoramot. Te sidikke guri jodi push come to shove, Bandarbanot jodi situation ode Mokkune jodi Rakhine State-ot jande oi, tara still welcome obak. Hintu Chakmaun jiyo jedak sat, bekkani jagat grinito obak. Ebong ei grinito onar situation-otte Chakmaunor je netritto un agon, tara nijei dayi, ebong mui siyanot pore diyem. Te ecche mui ei je overall perspective-an, Bangladeshot jigun Chakma agon, specially jara elite class agon ba educated class agon, jara mone goron tara khub suge agon, santiye agon, tarar hissu no obo. It is time, somoy ecche tumi gumottun udo. Hoyek din poredi tumi emon ekkan situation-ot face guriba, tumi moribar agedi jarar boyos 60 bojor oye, 70 bojor olli, mui ekkan hoda hoi dong, next 10 years-e ba ekhono porjonto tomar ji, tomar puo, tomar mok baire gele henostar sikar obak. Emon ek somoy ebo, jiyen besi durot nei, jiyot tomar jaga thana, ji thana, dol ji thana ekkan oporad obo, haron siyuni hari lobak. Jara dole dale sugi ago ebong jara khub khushi ebong onek hoda ho, tumi ei jinissan monot ragiyo, bohut jagat tumi je gorani tulor, building tulor, sini manyotte tuli dotte, sin hinamai hala hoba onotte tumi tuli dotte. Te senotte ei je hodan age, mo hodan hinamai tumi suni ragiyo, it is time tumi je baire dini gelo hoda ho, tomar obhimot ki se jinissan prokash goro. Ebong tumi emon bhabe obhimot prokash no goro, manuchun gomotte egottor ho, se hodan hoda porjonto tumi dhoro. Te bana bacche thagode manye hi hobak, manye hi no hobak, manye hi hobak, hi no hobak, manye to hobagoi. Kintu tumi jara Chakmar moddhe, specially Jummo unor moddhe elite class ago, jara educated, jara pittimiyan dekko, tumi hitte hinamai ekkan perspective loi no paro. Te se perspective-an Bangladeshor moddhe baji thebatte o lage. Kintu ami sob somoi degi, ba at least mui to social media-t degong, except siyong guro une bade, ba young po une bade, jarattun hoda hona uchit, tara do hodai no hon. Te ei sanotte icche mui ei hodan hobatte icchunge. 6 months oi gelo goi. Mui jekke samajik maddhomot sang, mui ekka monot duk piyong. Ontorborti sarkar jekke icche, straight away Doctor Mohammad Yunus-e hoyede, te Chittagong Hill Tracts Accord implement no guribo. Chittagong Hill Tracts Accord manuchune bohut question goron, ebong siyen next elected government-e guribo, sibe jekke edo san. Despite unequivocal ebong clear hoda hona porjonto yo manye honde bapre ete misinterpret gorer. Fantastic. Te se poredi ami Bangladeshot thenei te hinamai andolon guribo. Te hiyor andolon guribo? Constitution-or maddhome. Fantastic. Te constitutional reform process jekke suru gojje, mui still monot age, constitutional reform process-otte indigenous manuchun ebong minorities-unore include guribatte mui raise gojjong, Rights and Risk Analysis Group-ottun, International Work Group for Indigenous Affairs-e hinamai raise gojje. Ami successful noi, despite convincing the High Commissioner for Human Rights je minorities ebong indigenous peoples-unor inclusion ona proyojon elo. Mui sekke, mui dekkonge Chakmaun bohut rag, Chakma Raja Debashish Roy-re initial recommendation gorana poredi, jekke tare Constitutional Reform Commission-ottun no borelak ba bad dilak, sekke do Facebook puro badi jiyegoi. Bekkune concern. Othoso Constitutional Reform Commission-o report icche. Sei report-ot Parbotto Chattogram bishoye iggo shobdo nei. Tumi jodi Facebook-ot sode oi, absolutely silent. Siyot do commission-ottun do hinamai bana Chakma Raja Debashish Roy nigela iyede. Constitutional Reform Commission, Riaz Alir je report-tan age, se report-tanottun do Hill Tracts-or goda manuchun bek adibasi-un nigela iyede. Te still do hinamai siyot hono mane hi hom aggrieved nei, hi hojone siyen nei dukko nei. Mui dibe dode no deo. It means ami important hon jinissan se jinissan no buji. Te senotte ikke hi olo, Constitutional Reform Commission-ottun nigela helong, hono reference nei. Jidukkun Reform Commission agon, tumi siyenit siyo, Hill Tracts-o ugure ekkan jinis age, bana iggo commission-o report agede. Sei report-tan olode Electoral Reform Commission-ot. Sei Electoral Reform Commission-ot bana ekkan hoda hoyede, Parbotto Chottogramot je jela porishottun agon, se jela porishottunot nirbachon gora odo. Se Electoral Reform Commission-ot Regional Council-o ugure hissu lega nei. Kintu manuchchune, specially PCJSS-or hoyekko manye, Regional Council unconstitutional declare gojje hole birat putturi ude. Mone hotte ami hinamai mispropaganda gurir. Ekkan judgment age, se judgment-anore interpret gotto jene je edok mispropaganda. Se judgment-anot hi lega agede? Ekottan legal, meaning ki unconstitutional noi. Ar sindi ekkan executive action. Kintu ekottanottun je elements ani age, for example, Regional Council, for example, certain provisions of the Hill District Council Act, siyeni unconstitutional de. Mane muluk muluk je hodani accord-ot lega age, siyeni unconstitutional declare gojjede. Te siyan jodi High Court-e unconstitutional declare guri thai de oi, te se hodan hotte hitte hiye boraini. Siyan do hono bekti specific noi, dol specific noi. Siyan do goda khetro ano ugure. Te still tumi di ibade siyan ugure hinamai birat mispropaganda. Na dole dale poro, na dole dale bujo, hintu hinamai ekkore hi hobo ondho bhokto dokke guri, ene bas mui ei particular party-t mui ene iyen criticize gorle, mui hinamai criticize, mui siyanore sojjo no gori. Te senotte mui je hodan hobar sangor, Constitutional Reform Commission-un ho, Electoral Reform Commission ho, baki sthaniyo sorkaror jekkani commission age, siyenit Parbotto Chottogramor manuchunor hono sthan nei. Hintu bekkun chup. Ami bek bepare hoda hoi pari. Nach, gana, sanskriti, bhasha, bekkani ugure hoda hoi. Hintu constitutional reform jiyenor siyeni ugure hoda no hoi. Tumi dekko, ei je recommendation age, bile pradeshik system Bangladeshot suru guribak. Siyen jodi oi de oi, siyenor outcome hi obo? Upojela porishod thebak, regional council thedo noi, Dhakattun directly administer guribak Chittagong Hill Tracts, tor je bekkani age ikke je Hill District Council-unno tumi jiyeni enjoy goro, sini finish, sej oi jebogoi. Te tumi hi bujilade sale? Ei Reform Commission-anittun tumi hi pelade? Mui once again hodung. Ei je sobo satto 11 bo total je hinamai Reform Commission agon, sibettun dibe tinno hinamai amatte projojjo. First of all, mui in a nutshell mui je hodan hongor, siyan olode Constitutional Reform Commission-ot Chittagong Hill Tracts-o ugure JSS, UPDF ebong Raja Babur submission same, ditto same. Mane Parbotto Chattogram related jedokkani laws ebong regulation age ebong Parbotto Chattogramore ekkan constitutional morjada dida. Se jinissan hi ojone sikar no gollak. Mane Constitutional Reform Commission-ot no gollak. It means tui siyan khudro nigrosti ho, upojati ho, you do not exist. Tor siyot hono existence nei di Constitutional Reform Commission-ot. Te siyan oi gelo goi, olode Constitutional Reform Commission. Electoral je Reform Commission age, siyot bana hoyede District Council. Te jehetu Regional Council already unconstitutional declare gora oye, te siyan ugure hono ekkan tipponi ba remarks porjonto no gore. Te je local je governance issue guri age, siyot governance issue guri olode district council-un dissolve gorana, Parbotto Chattogram-ore directly central government-e Bangladeshor sason guribo. It means tomar district council-uno abolish, upojela porishodor maddhome tara hamani guribak, ebong upojela porishodor maddhome jekke tomare sason guribak, ikke jodi Hill District Council-ot je edokkani seat tribal-otte reserve age, chairman-o tribal-o poribo, parok no parok tui ekko manjore di pebe, siyeniyo out oi jebo goi. Upojelat hono reservation nei. Still, ei je tinan hoda hoi dilo, constitutional morjada nei, tor district council sign guri dedon, ar electoral roll-ot ba electoral, sorry, election system-ot regional council-o ugure nei, se ugure hono dole, hono netai Parbotto Chottogramot hoda no hodon. Mone hoide reform amatte matter no gore. Te iyan jodi attitude oide oi, je manuchchune bairedi agon, jigune hoda hoi paron, tara jodi Songbidanor je Songskoron Commission age, je Electoral Reform Commissionor je hodan age, plus je sthaniyo sorkarani hondokke guri establish guriba governance issue loi, tara jodi siyani ugure hoda no hone, sale tara hi fight gotton de? Hitte fight gotton de? Siyenne ekkan jinis expose guri dede olode Parbotto Chottogramot tara fight no gotton de. Jodi fight gottak, jodi manuchunor jodi hino concern thedo, sale je constitutional reform process-ot, electoral reform process-ot, ebong je sthaniyo sorkarun jodi jila porisottun side guri dinedi, jodi upojela system-e jodi dej solede oi, je Parbotto Chottogramor je ek ekkan sujog subida ikke hissu nei, tobuo je hoi ekkan seat je iya reserve age, siyeni je sej obo, siyeni ugure to hinamai mui do harore hoda hoda no degilung. At least jiun baire agon, including PCJSS President Sontu Larma. Te hi, mane, songbidanot sumibar jele amakke uri paidi, na bana submission an dilang, siyan include no golo, siyan enough oi. Te senotte Parbotto Chottogramor jigun manuj agon, tomattun ekkan jinis bujo puribo. Siyan olode tomar je critical issue ani, hono hitte udi no ejer, ebong no ebo. Jodi ami jodi hinamai distract one onno hittedi jei di oi. Te ikke ami emon obosthat agi, mui sange Chakmaunor hi obosta? Chakmaunor obosta do bodoi collapse of, hinamai hi hobo, Mughal samrajyo Bharotot collapse obar agedi, jekke Nadir Shah, jekke hinamai second time capture, Delhi akromon gojje, se obosta. Othoba Chakmaune ami je mythology thoi, siyan olode Arakan rajyottun Chakmaune jekke de pebar obosta. Hitte amar priority ni olode amar bektigoto jibon loi. Hene ekka enjoy guribong, hene ekka hinamai hi hobo, gome thebong, hene bekkune ekka suk guri thebong, haron ekka bej hoda hole do ete hi hobo, ute hi hobo. Ei je ekkan situation age, negative je ekkan situation age, siyanotte ikke hi or, jar phole hinamai amar je critical issue ani udi no ejer, ebong jiune critical hoda hobak ki, ekka hinamai hi hobo, important hoda ani hobak ki, sigunore hinamai hondokke guri, mane troll gurine guri silence guribak se chesta ani than. Ebong silence honna guribar sa. Frankly hotte, jigune hinamai no bujon, jiunor gyan, jiunor gyanor poredi huobot moddhe simaboddo. Te senotte ami ei obostha. Te ami je Arakan province-ottun je CHT decche, siyan puri siyo, hi karone, judiyo mythology, ondokke guri ecche, siyan reflect, siyan judi hi hojone suni thagode oi, Parbotto Chottogramor jiune sason gotton ama somajo moddhe, Bangladesh sorkare hoda no hor, ama somajo moddhe sei situation-an tumi realize guri pariba, ikke hi or, mane, ikke hi obostai age. Te ikke hodani hoda hono bohut din dhori context-an. Hitte je Arakanor context-o hoda hongor, je Mughal samrajyor hoda hongor, siyeno Changma-uno do oneke mone goribakke hono lena dena nei. Actually do, lena dena nei. Te contextualize gorana yo hinamai birat atte. Hitte contextualize gorana atte? Bangladeshor je somossya, Hill Tracts-or, se somossyan olode antorjatik somossya. Iyan hono 70 doshokor, 80 doshokor somossya noi, jiyot Chittagong Hill Tracts-or manuchune Bangladesh sorkar loi andolon gotton. Iyan hono se somossya noi, jiyot Bharot Bangladesh. Iyan emon ekkan somossya oi jiyegoi, Bangladesh olode playground, siyot juddho solibode ba solette olode India Pakistan. Kintu Changma-une hoda hobakke bana JSS UPDF, ar sebakke picchedi. Manuchunore bibranto guribatte hobakke hinamai ami andolon guribong, sosostro andolon guribong. Sosostro andolon hi hojone sedokke guri announce gurinei guri no gore. Sirf ek bibrantimulok hoda. Ami je hodani hor, se hodani olode actually context-ani no buji ami. Context-an hicche no buji. After all, je andolonan oye Hasinar biruddhe ba je sorkar bo age, tar hiju supporter agon. Tar hiju supporter agon. Te siyot hinamai hi hobo, ikke hi hobo? Mane, almost India Pakistan hina playground oi age. Pakistanor entire ISI leadership team sidu beradon di etton ham gotton. Tumi do amattun bekkani dego, ei information technology jugot do hissu lugiye nei. Tobuo ami bana hoda hoide, o Chakma-une hi guribak, hi no guribak. Ei je hinamai huot, nijo huobot hinamai bana sana, je hinamai hi hobo, kupo monduk oi agi, ba ami je sigon jinissan se, jar phole ami hi hobo, bigger picture bo hinamai miss gurir. Se, e siyan ekkan particular purpose age. Se purpose-an olode nijor manuchunore, nijor dolor manuchunore mislead guribatte. Ebong goda jonogonore hinamai mislead guribatte. Te senotte context-an bohut hinamai hi hobo, atte, hitte manuchune context-an bujiba no san. Please monot ragiyo, ei Hill Tract Bangladeshor je poristiti-an age, siyan hono bana Hill Tracts-o manuchun Bangladesh versus noi. Siyan olode ar par. Either ekkan Islamic moulobadi dej gothon obo, se gothonan ole Chakmaun, baki tribal-un, bekkun Musulman oi pebak, mui jiyen hoyong, tomattun ji tele, jaga tele ekkan crime obo. A siyot manye intervene gurinei guri emon ekkan situation obo, hoito ami hiju odhikar no peleyo, nijor je sanskriti ni age, nijor je identity ni age, se jinissan loi baji thei paribo. Te se jinissan baji thei patte jodi siyen bujide oi, then it becomes, hinamai hi hobo, very easy to understand.